Assalamualaikum Bapak, benar dengan Bapak Riyadi? Benar. Oke, di sini sebelumnya saya akan memperkenalkan diri dulu Pak. Saya Randika Fanalfata, perawat yang menjaga pada si pagi ini. Saya di sini akan mengajarkan Bapak cara napas dalam dan bergerak efektif. Apakah Bapak sebenarnya sudah tahu? Belum. Oke, saya ajarkan ya Pak. Yang tujuannya untuk mengajarkan dahak dan melegakan. Nanti kalau sudah keluar dahaknya kan lega, tenaga. Oh iya Mas. Untuk prosedurnya nanti saya posisikan duduk seperti ini, terus nanti Bapak saya suruh nafas dalam dan mengeluarkan dahaknya dengan cara dibatukkan. Apakah Bapak sudah siap? Siap Mas. Sebelumnya saya mau izin kita Iya. Pak. Kita mulai ya Pak. Iya. Sekarang Bapak bisa tarik nafas dalam, hembuskan. Lagi Pak, tarik nafas dalam, hembuskan. Lagi Pak, sekali dua, tarik nafas dalam, hembuskan. Lagi Pak, saya pasang perak dulu. Kita ulangi ya Pak. Sekarang Bapak bisa tarik nafas dalam lagi, hembuskan. Tarik nafas lagi Bapak, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Sekarang Bapak bisa batuk, Bapak. Iya Bapak. Ini udah selesai ya Pak. Apakah Bapak udah paham? Paham Mas. Oke. Nanti saya kesini lagi nanti untuk memberikan makan Bapak sekitar jam 12. Tapi sebelumnya pamit, saya ingin mendoakan Bapak terlebih dahulu. Tolong amin doa saya ya Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana ziyadil basa asfi anta safi la sifa illa sifauka sifa la yuqadiru sakoma. Amin. Terima kasih ya Pak, saya pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.